cara agus tá 100 míle fáilte roit chuig an níú rang ó Institute Oideachais Marino, Institute Dúintrí Bunscoile agus Oideachasóirí eile. Má tá sim agat grád mai a bhaintteach sa Gaeilge, tásúil gom go garóí an fís anseo leat é sin na dhéanamh. Madlín i galachar sanam dom agus an teachtain seo bhreathnóid ar ceist 6 bí sna Léamhthuiscintí. Tuis gúil gá bharc déag ag dul ar cheist 6 bí sna Léamhthuiscintí is fiú ceithre bharc is fiche san iomlán sa scrúdhé. Nílach trí go marc ag dul ar an bhiliocht agus ar an bros, mar sin is fiú am a chaithimh ar an gceist seo. Deag ná, bíonn ar túir a thuirt ar an slocht chomh maith le cuirsias dhéanamh ar an gcineál scríbhneoireachta atá an. Tuairimíocht. Seo gcuid an cheistú na scrúdfhopper in Uri, 2014 6 bí. Bunaithe ar an eolas sa slocht thuas luí gá ré a bhain le Mandela dar leat. Aimsí sampla bháin de gach ceann den dá rééis sin sa slocht. Bíoch an freagra docail féin is leor 60 focail. Agus 2014 6 bí, sna hailt dó agus trí, déanaan an túidir chuirsias ar rudí éagsúla atá ag chur imní ar chuoine áirithe. Scríomh sios dhá ábhar imní éagsúla a luítear sna hailt sin, agus cúis a luítear le gach ceann den ábhar imní sin. Bíoch an freagra docail féin is leor 60 focail. Agus ó 2013, 2013 6 bí, bunaithe ar an eolas sa slocht thuas, an daithníonn Steve Jobs at mar gcuine. Tuair gá á le de ragra. Bíoch an freagra docail féin is leor 60 focail. Agus ó 2012, 6 bí. Cad a léiríonn an slocht seo faoi dhearca phobal Mheiriceá agus faoi dhearca an IOC ar chuoine mar Jim Thorpe sa chéad seo caite. Bíoch an freagra docail féin ní gá níos mó ná 60 focail is scríomh. Tuis go bhfuil tuairimíocht ag tastáil, scríomh in mhuir focail féin é, má úsáideann tú an iomarca focail díreach ón takes, ní bhíhí tú ach leabharcanna. Déadtá rá, le rítear gur duine cliste é nuair a, nó is dóilem gur ceap siad, nó imithúirimse duine cliste a bhí an, mar má irt gá á chúis hampla a thuirt bé sé bharc ag dul ar gach cuid. Inis, cineálacha scríbhneoireachta. Seo gcuid an cheist ó na scrúdfhopper in Uri, 2014 6 bí. Luí an cineál scríbhneoireachta, gá bharc. Is pí a starúil, faisnéiseach, ólasach, irisisiúireachta, tuairisciúil é an slocht seo. Tá tréthe starúla, faisnéiseacha, ólis, irisisiúireachta, tuairisciúla le feiceáil nuair a céir é aim an fisa. Cé dó a scríbhú an slocht seo. Is tuairisce an slocht seo. Déanann sé cuirsias ar chuirsaí. Tugann sé ólas, bíonn réomhrá, sonraí agus achcuimre an. Úsáid ar frital pásanta nó neamh ormúil. Is míú é an slocht seo. Míonn sé conas nó céim fá aimíonn rud. Tugann sé san bhíú nó teoirithe. Úsáid ar frital teicniúil. Is pí a starúil é an slocht seo. Luann sé fíricí, dátaí, áiteanna agus anamnacha. Is díalann taistil é an slocht seo. Luann sé áiteanna nó lug anamnacha. Tá cuirsias fillite ar cheantar, ar chuoine, ar bhia. Úsáid ar frital pásanta nó fillite. Tréthe nó comharthaí sort. An úsáid ar an aimseir chaite nó an aimseir loithreach. An bhfuil frital pásanta, neamhpásanta nó teicniúil. An teacher scéalúin ar nerd crónóileach. An Dr. tuairimí pásanta nó an lárítear go ddíreachlainn. Agus sin é, tásúla gom go garóí na frásaí seo leis an ullmhúchán don na Léamhthuiscintí a Bob ar a dó. Bé madrás an teachtain se thugann le fí seán nua. Slán.